Nai tongkha TV news, tinini panda wngkha, oro phai manjak phaijak chini Dungui Musical Group ni President Takhuk Rukumar Tripura. Bono chwng belai belai khe hambai ma yapharo chini oro somoi rw phaimani bagwi je Dungui Dungui Musical Group hino khwnago nongni obo bai phuni jora chengmani ebong tabuk bwswk position o chole. Abono kisa sai khwna rwdi Takhuk Rukumar Tripura. Khulumkha jotono. Hinkai chini je o Dungui Musical Group, obo to nini 2018 go achaimani, oboni sakang 2012 go chwng Haswkni Khorang Bodol ei musical dance group hinwi chwng khailai tongmani. Goriyarokno twiwi chwng chorcha khailaio. Tasara nini bibinno culture rokno twiwi, hinkai masamung, rachapmung, obotorokno twiwi chwng khaio. Oboni poreo chini je somosya nungjakha, bibinno team ni somosya nungjakmani pore ses porjai chwng chini 2018 dai chwng group bumung paltaiwi Haswkni Khorang Musical Group ni jaga chwng Dungui Musical Group hinwi chwng marokha. Tasara oroni je secretary rok chwng change ma khaikha. Hinkai chwng wansoi tongo bwskang daio chwng ta porjonto khaimano. Chini je dopha no twiwi, culture no twiwi chwng bwswk jora borokno phunuk mano. Obotorokno twiwi chwng wansuk tongo. Tabukni swngmung wngkha, nongni je Dungui Musical Group, bo bo jaga go thangwi nok performance khaikha, oboni kisa sai khwna rw. Chwng je chini group songchamani, age to Haswkni Khorang Musical Group tongbugo, chwng kwbangma jaga no thangkha, jemon Longtrai saio thangkha, Hapong Raja himani, oro proti bosor kaisa gorja khaino onusthan khaijago, puja, oro bo khaikha chwng. Pura horchano ayai khailaikha. Hinkai oboni poreo jeta Longtrai daio Mohodev puja wngo, oro bo khailaikha chwng horcha ayaino. Tasara nini bibinno jaga daio, jemon nijang Sabrum side rogo, oro Jorajan rogo ongbugo khaikha chwng thangkha. Oboni pore teibo jokhon Haswkni Khorang Musical Group ni poreo Dungui Musical Group khaimani yagulo chwng jemon Gondasora area, ajang Sabrum, Kuchusiri, Patusiri, tasara ijang Roisabari ni Boalkhali side rogo, tasara nini Gondatoisa Bugret Colony rogo chwng kwbangma performance khaikha, night program khaikha. Chini dol daio rachapnaibo tongo, plus masanaibo tongo. Chwng tabuk aro katal khe wansuk lai tongo, jate chwng drama acting khai rwnani bagwi chini group rokno. Tabukni swngmung wngkha je, Dungui Musical Group, Sanskriti ekta non political group, keno Tripura Chualai Buthup taklai Gonda Toisa gongnai 12 school mato. Oro bo nok performance khainai cultural twiwi, cultural sara toma toma oro nok performance khainai. Ebong Tripura Chualai Buthup sara aro onyo tongo Riang dopharokni Bru Socio Cultural, Chakmari Buju Festival. Obo tei hai jaga boni nok thangwi performance khaikha. Obono kisa sai khwna rwdi. Hambai, nangmani kok swngmani bagwi. Actually, naidi chwng chini bibinno dophani mote chini bibinno onusthan ongo, bibinno traditional culture, obo hairok nini dophani mote protita dophani tongo. Obo hai chini Tripura rokni bo tongo, jemon Goria joto dopha tongo. Chini Tripura dei bo tongo Goria, Lebong Bumani, nini bibinno jemon history digi thangkha khe naina thangkha hinkhe jemon Punda Tanmani, nini Khum Kamani, Bwrwi Sungmani, kwbangma tongo. nini sumut sumani digi thangkha hinkhe nini thapa beraimani hoite nini kanani nogo kanani wngmani bibinno obo hai rachamung, tachamung, submung, tammung kwbangma tongo chini Tripura ni bo. Hinkhe chwng je chini o culture kwmagwi thana nai tongkha. Obono miliwi bai khe joto joma khaiwi chwng mililaiwi yak baksa khaiwi chwng rom mano. Sudu chini Tripura ya, chwngno baksa borok jati, upojati, obo to khangrai rok, bukung kalok rok hino kwbangma. Actually, obo chwng baksa hino tribal, obo ya, chwng jotono Tiprasa. Chwng jotono thansa. Oro kuno nini Riyang, Chakma, Mog, Debbarma, obo hai kuno sagwi machangya. Joto bukung bera, jotono Tiprasa, jotono thansa. Jotoni culture kisa kisa phellai phano, jotoni motamoti no meleyo. Kisa ganmung chumung rok jotoni kisa kisa dophani mote kisa phellaio, hai phano motamoti joto traditional miliyo. Hingke takalai je busuk ter Gonda Toisa daio wngnai, oro bo chwng uansugwi tongo chwng. Chini masamung rachapmung to tongono, oboni loge chwng drama, natok, kaisa natok rok khai phunuknani hinwi chwng chonglai tongo. Tabukni swngmung wngkha, tabukni bwrwi rok to ongo bisi bak rinai kanya, risa kanya, nijini culture no. Sudu matro toma bazarni jeans suit, skirt, pong, hingke toma toma obo kanmani bango. Hingke chwng Agartala town o thangkhai, bo toma title chwng sini se lamaya. Hingke chwla rok khe bo bibinno rokomer neshagrosto wngwi kwbangma chini Tipra rok tola kwlai thangkha. Hingke bini onyo jati rok khai doctor, engineer obo hai khe se lalagwi thango. Hingke chini Tiprasa rok khai dini din se hakor bising habwi thango. Hingke ani swngmung khe hai se nongni Dungoi musical group hoite nongni obo toma kha chongwi tongo bono. Obo nangmani kok. Jemon nini ta hinkamung bini dophano naikha hinkai naidi. Jotono chwngsasa naithok mwchang wnglaijak. Chini dopha bai bokno surkha hinkai khub khamu susa hai. Chini bising bising rogo habwi naikha hinkai chwng nugo je kannani ri kwrwi, tongnani nok kwrwi, chanani mai kwrwi, bolongni laiphang gandrwi, bongni mairung phala. Sapung sapung tangwibo ok tungya. Obo hai rok chwng nungjago je obo hai obhabni bisingo chwng chini dophano chwng socha maya. Obhabni karonwi chwng porasuna khairok maya. Obhabni karonwi chwng borokno swrwng maya. Obhabni karonwi chwng bibinno ni bonchito wng tongo. Hinkhe chini dopha de nungjago je obo hai hamya manwi rok bebohar khai tongmani je tangni young generation charai rok. Naidi besibak nini gam nukhungni charai rok rang puisa gwnang obo hai chakri khainai nukhungni charai rokno besibak nungjagwi tongo obo hai. Aya khe nini kwrwi nukhungni charai rok nung maya obono bebohar khai maya, karon salpoti bok boro rang manwi bebohar khainai. Hinkhe jara gwnang nukhungni borok rok charai rok hinkhe rang puisa available, rang puisa available ni bisingo bongni bai bondhu obo hai aphak bophak hamya manjagwi thangkha hinkhe bok hamya lama thango. Bini bwsa khe rang puisa available wngkha hinkhe bok unnoti digi thango, hoito bebsa banijyo, hoito porasuna, obo hai khaio bok rang puisa no kaje phanango. Chini borok khe rang puisa available wngkhai hamya, jara okra rok bok bo nini bwrwi kotoi lanai. Mangnwi maktham beton kaisano charwnani tan, aro kaisano mabaknai. Obo hai rok Tasara nini oboni o nukhungni charairok, hamya charairok bai khopjagwi hamya lamarok himwi thango. Obo hai bisiban nukjago chini dopha daio. Tasara culture je rinai disa himani obo torokbo naidi. Tabukni charairok wngkha jotono modern, nini nogo TV, bibhinno nailai jalaiwi modern swrwngo. Modern swrwngmani loge logeno chini culture ni kanmung chumung aste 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 kwlwgwi tongo. Jemon naidi, rinai kaisa salamna thangkhai 400-500 taka, 600-700 taka khoros thango. Hinkhe nini suit kaisa 200-300 taka, hoito kamis kaisa 200-300 takani bisingono, 150 takani bisingono manwi paio. Hinkhe ekdigi rang kom bai bari khe kanmung chumung bai khe naithok khe kan manai chum manai obono nailaio bo. Hinkhe ekdigi chini je culture kamagwi thangmani obono khai bo chonglai liya. Hinkhe dopha kamamani karon khai obo haino joto bini basano swrwngwino joto kanlaio chumlaio fashion hinai style khailai jalaio. Chini ijang rinai risa hinkhe kamagwi thangkha. Dophani porichoi wngkha rinai risa se. Chalarok nini gamsa kanwi thangkha hinkhe bo kok saya sak bo Changma de Riyang de Mog de bono si maya. Nini bwrwi kaisa jodi dophani rinai kanwi thangkha, o bolai Riyang se, bolai Jamatia se, bolai Debbarma se, bolai Tripura se. Hai phano joto bukung bera jotono Tiprasa, jotono ek, hai phano o bising daio je dopha, obo mane sinimung bwrwi rokno rogo. Hinkhe obono chwng jodi tisana thangkhai, nwng saichung ang saichung bai bo phariya, joto somajni borok joto mokol phiyogwi, khunjur phiyogwi jotono obono naikolna nangnai, naichomna nangnai, bari khe khai khe chini dophani culture no chwng tisa manai, chini rinai risano bai khe chwng saka tisa manai, borokni bwsakang de chwng bai khe phunuk manai, obo jotoni yak nango, saichungni bai sombob wngya. Hambai, belai belai khe chini takhuk Rupkumar Tripura, chini ro.